Barri yn adeiladu'n dwt o'r cewn ac yna Iorwerth roedd i droi drwyddi, ond mae honna di mesur yn hyfryd i Ian Owen. Yn croesi ar y cyffyrdau cyntaf, oedd Hulbert yna yn mynd amdani. Cyfle ar y sbotyn gwyn i Kavanagh. Ma'n tynnu'r ergyd heibio'r postyn, fe ddylai fe di wneud yn well. 7 munud o'r gêm di chwarae. Wilmot ar gig gornel. Ian Owen ar peniad ac mae gefn yr hwyd. Y chwaraewr byr yma unwaith yn rhagor yn sgorio gig gornel a gol allai fod yn allweddol yn y ras am y 7fed safle. Dwi'n meddwl bod Jake Phillips di ceisio ei hatelu a'i fraich, ond i gefn yr hwyd yr athi. Reeves yn rheoli ac yn rhyddhau y bas i Joshua Jones yn cael ei warchod gan Margetson. Hughes yn ergydio, mae'n syth i gornel yr hwyd. Gol wych i ddod ar Fflint yn gyfartal. 10 munud ar ôl mynd ar ei holi, mae'n 1-1. Gol gampus gan Ben Hughes i gyntaf mis Hydre. Wilmot. Pened am ethynol yn rhwyd, mae'n syth i Ian Owen. Owen yn cael ei warchod gan Jake Phillips. Sanau isel, y traed sydyn, yr ergyd i mewn i'r rhwyd ochr. Steve Jenkins yn amlwg yn cyfeirio pethau ar yr ystlys i'r Barri. 5 munud hanner egwyl. Hulbert ar flic ymlaen. Ian Owen. Yr hediad tu ôl ar amddiffyn, y cyffyrddiad pwysig gan Collins. Y cliriad lawr cae. Mae Iorwerth i gadw i fynd, yma Reeves mewn. Elliot Reeves yn rhoi'r Fflint ar y blaen cyn yr hanner. Camgymeriad difrifol gan Josh Iorwerth. A gol allai fod yn allweddol i barhad Fflint yn y gyngrair. Elliot Reeves yn sgorio am y trydydd tro mewn 5 ers yr holl. Michael George. Heibio i Collins, y croesiad yn cael ei wiro. Ian Owen dros y trawst. Cyfle bach da arall i Owen. Jones. Cliriad mama bell a Hughes. Reeves mor berig yn y cwrt. Reeves yn troi. Yr ergyd yn siomedig y tro hwn. Hulbert. Y bas yn cael ei dwyn. A Phillips yn gyrru ymlaen yn gampus o'r amddiffyn. A nawr tema gan Jones chydig bach o le. Mae'n penderfynu ar gydio. Yr arbediad yn eitha rhwydd i Armstrong. Tyfiad i fyny'r asgell. Braidd yn fler. A gic lawr cae. Armstrong dod allan amdani. Y cliriad. O'n cael ei wiro lawr yn syth. O'r llyman yn cael ei chodi. Wnaeth y gol yma ddim cyfri. Yn amlwg, oedd Josh Jones yn ymyrryd ar golwr ac oedd e'n cam sefyll hefyd. Owen yn troi, chydig o le ganddo yng nghanol cae. A bas drwodd yn un dda hefyd. Y croesiad isel. A Collins bron ar rhoi'r bêl drwy'r rwyd i hun. Ar y postyn pella, oedd George yno yn ei roed o dan bwysau. Reeves yn rheoli ac yn troi. Reeves. Y sgiliau'r ergyd, fymryn heibio. Reeves yn wynebu Iorwerth ac yn cael lle am yr ergyd ond heibio'r nod. Gic rydd i'r Fflint. Jake Phillips yn uchmyd i'n sydyn. Di Simmons ddim yn cam sefyll. O Cyrra Simmons! Na'r arbediad yn un campus gan Armstrong. Oedd yn effro i'r peryg. Simmons yn siarp hefyd. 9 munud yn weddill. Robbie Wilmot ar gig gornel i'r Barri. Kane McLagan yn rhydd a mae'n sgorio mae'r Barri yn gyfartal. Mae Kane McLagan di sgorio i siar o goliau pwysig i'r Barri. Fe allai hon fod y pwysica eto yn y ras am y 7fed safle ar gemau ail gyfle. Elliot Richards. Pas la uniongyrchol. Y croesiad at y canol, Hulbert yno, arbediad gwych gan Jack Fflint. Hulbert fydde'r chwaraewyr fyddech chi eisiau yno o ran y Barri. Mae wedi sgorio gymaint y tymor yma, ond Fflint yn hafol i honna. Wilmot ar gic gornel. Mae'r Barri wedi sgorio ddwy ar hein yn barod prawn ma. Iorwerth ar peniad. Dim trydydd gol o'r gornel i fod felly am y tro. Fflint ar y gic hir lawr cae. Mae George yn syrthio. Dim trosedd yn y ddyfarnwr. A mae Simmons ar ei holi. Simmons yn erbyn Kavanagh. Simmons gwaith gwych ganddo. Kavanagh, tu ôl i Simmons. Mae'r dyfarnwr yn pwyntio at y sbotyn.
Mae'n gic o'r smotyn i'r Fflint, a mae yna llai na 2 funud ar ôl. Tom Owen yn neud yr arwydd bod yna groesi ac oedd hi'n fler gan Cavanagh. Jones yn erbyn Armstrong, a mae Jones yn rhwydo. Mae'r Fflint wedi chipio hyn y funud ola dos bosib. Ac os yw'n aros fel hyn, fe fyddwn nhw 7 pwynt yn glir o'r 5 gyda 2 gêm ar ôl. Ac felly'n agos iawn at sicrhau lle yn y gynghrair y tymor nesaf.